Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman semoga sehat dan bahagia selalu ya. Pernah gak sih kalian ketika lagi batuk datang nih ke apotik atau ke drugstore, terus kalian mau beli obat batuk, tapi kalian bingung mau beli obat batuk yang mana? Karena mereknya banyak banget dan kalian akhirnya cuma ngambil aja gitu obat batuknya yang sesuai dengan yang pernah kalian lihat di iklan. Atau kalian akhirnya karena bingung langsung aja deh nanya mbaknya, "Mbak, obat batuk yang paling ampuh yang mana ya?" Kalau sekarang kalian lagi batuk dan lagi cari referensi obat batuk yang pas dan ampuh untuk kalian berarti berada di channel yang tepat. Karena aku lagi mau ngasih tahu nih tips ke kalian gimana dan apa obat batuk yang paling ampuh, yang aman berdasarkan kondisi kalian. Batuk menjadi gangguan kesehatan yang sering banget dialamin sama semua orang. Dengan gejala tenggorokannya gatel, kemudian hidung juga tersumbat, bersin-bersin, pilek, badannya demam. Ada banyak banget obat bebas yang dijual di apotik atau di drugstore yang biasanya disebut dengan obat OTC. Itu bisa dibeli secara bebas tanpa konsultasi dengan dokter. Dan cenderung aman asalkan kamu menggunakan obat tersebut sesuai dengan leafletnya. Namun tentu kamu harus memahami terlebih dahulu batuk apa yang sedang kamu alami. Apakah itu batuk berdahak, batuk kering, batuk disertai pilek bersin-bersin, batuk disertai demam. Nah, mengenali jenis batuk yang kamu alami ini adalah poin paling penting untuk memilih obat batuk apa yang ampuh untuk kondisi kamu. Oke, kondisi yang pertama adalah batuk berdahak. Jadi kita tuh di tenggorokan kayaknya ada dahak atau cairan yang kental maupun encer yang harus dikeluarkan gitu sehingga menyebabkan batuk. Nah, ini biasanya kita harus pilih obat yang mengandung ekspektoransia dan mukolitik. Tulisannya ekspektoransia dan mukolitik. Ini memang membantu untuk mengencerkan dahak dan juga membantu supaya kita bisa mengeluarkannya dengan mudah. Nah, kandungannya ini ada yang berupa glycerol glycolat GG, ada terkandung dalam OBH, Sisucus liquorite, juga ada bromexin. Jadi apa sih obatnya yang pas buat obat batuk berdahak? Nah, itu bisa kamu pilih OBH contohnya, OBH kombi dan bisolvon sirup. Selanjutnya gimana kalau misalnya nih kamu ngerasa batuknya tuh berdahak tapi gatel banget, sementara dua obat tadi tuh nggak ada obat buat tenggorokan gatel. Nah, kamu bisa pilih salah satunya adalah Sanadril ekspektoran, karena si Sanadril ini dia mengandung ekspektoran nih buat memudahkan kamu untuk mengeluarkan dahak. Terus dia juga mengandung anti alergi nih buat tenggorokan kamu yang gatel. Rekomendasi selanjutnya adalah kalau kamu misalnya ngerasa batuknya berdahak, hidungnya tersumbat, tenggorokannya gatal terus bersin-bersin nih. Oh, berarti harus nambah lagi nih kandungannya. Ada di OBH Tropika Extra karena dia selain punya kandungan untuk mengencerkan dahak, terus dia juga punya antihistamin atau anti alergi nih untuk tenggorokan gatal. Dia juga mengandung efedrin. Supaya apa? Itu fungsinya tuh sebagai dekongestan supaya hidungnya nggak tersumbat gitu. Terus kalau misalnya saya sama demam juga, apa rekomendasinya? Udah batuk berdahak, terus demam, hidung tersumbat, tenggorokan gatel, aduh itu gak enak banget kan pasti. Nah, aku punya rekomendasi OBH Tropika Plus dan Paratusin sirup, karena ini kandungannya benar-benar komplit banget. Ada obat demamnya, kemudian ada ekspektoran untuk tenggorokan, maksudnya untuk mengeluarkan dahak, kemudian juga ada untuk pilek bersin-bersinnya, untuk hidung tersumbatnya juga. Selanjutnya kita akan bahas soal batuk non-produktif atau batuk tanpa dahak. Kayaknya rasanya gatel aja, pengen batuk aja gitu. Itu namanya batuk non-produktif ya. Bisa gunakan golongan antitusif tuh kamu. Nanti obat yang golongan antitusif itu kerjanya adalah untuk menekan batuk di pusat batuk. Contohnya adalah dextromethorphan. Nah, biasanya obat-obat batuk antitusif ini sudah dikombinasikan nih sama anti alergi ya. Jadi karena kita tuh terkena alergen, kita ngeluarin si histamin. Nah, si tubuh ngeluarin histamin. Nah, obat anti alergi ini fungsinya untuk mengurangi gejala-gejala yang ditimbulkan karena adanya si histamin tubuh, seperti gatal tenggorokan, hidungnya juga gatal, bersin-bersin gitu. Itulah fungsinya kombinasi antara obat ini. Yang satu untuk menekan batuk, yang satunya untuk menghilangkan alerginya. Contohnya kalau yang
yang mengandung antitusif aja, yang mengandung dextro aja, kamu bisa pilih fix formula 44. Nah, kalau misalnya yang udah ada kandungan anti alerginya, kamu bisa pilih Woods yang merah, Siladec antitusif, Sanadril DMP. Selanjutnya batuk non produktif atau batuk tidak berdahak dengan gejala bersin-bersin, hidung tersumbat, kemudian juga tenggorokan gatal ya. Nah, kamu bisa pilih obat antitusif dengan gabungan ada anti alerginya sama ada gabungan dekongestan. Obat dekongestan itu apa sih? Itu untuk melegakan hidung yang tersumbat. Tadi aku belum jelasin dekongestan itu ya. Jadi sekarang aku jelasin dekongestan itu fungsinya dia untuk mengurangi pembengkakan di pembuluh darah hidung supaya nanti saluran hidungnya lebih mudah untuk bernafas, melegakan pernafasan. Nah, tetapi obat yang mengandung dekongestan ini harus hati-hati banget penggunaannya, nggak boleh digunain sama anak-anak. Kemudian juga digunakannya dalam jangka waktunya sebentar aja, nggak boleh lama-lama. Terus juga harus dihindari sama ibu menyusui, ibu yang hamil, dan orang dengan darah tinggi, pasien usia tua. Jadi itu lebih baik nanti konsultasi aja sama dokter kalau misalnya mau menggunakan obat-obat yang mengandung dekongestan ya. Contohnya adalah obatnya kamu bisa pakai Actifed merah, Lapifed, DM. Ini obat yang mengandung dekongestan ya. Obat dekongestan tuh apa sih nama kandungannya? Misalnya contohnya ada pseudoephedrine, ada phenylephrine, ada ephedrine kayak gitu. Jadi kamu kalau misalnya kamu dengan kategori sedang menyusui, sedang hamil, usia lansia, anak kecil, sebaiknya kamu konsultasi dulu ke dokter ya untuk kandungan obat ini. Yang terakhir, kalau kamu ngerasa kamu batuknya nggak berdahak, hidungnya tersumbat, pilek, bersin-bersin, terus disertai demam, rekomendasi aku ada Dekolsin. Karena dia memang khusus mengandung paracetamol untuk demam, dan juga obat batuknya ini khusus untuk obat batuk tidak berdahak. Nah, itu dia rekomendasi dari aku, obat batuk paling ampuh sesuai dengan gejala kamu. Jangan lupa gunakan obat batuk tersebut sesuai leaflet supaya lebih aman. Kalau misalnya setelah beberapa hari batuk kamu nggak berkurang juga, bahkan disertai demam, sebaiknya kamu konsultasikan kondisi kamu ke dokter. Terus, obat batuk itu pasti ada efek sampingnya. Beberapa obat batuk efek sampingnya adalah mengantuk. Jadi, hati-hati penggunaannya, dalam berkendaraan juga hati-hati kalau habis minum obat. Semoga rekomendasi aku membantu. Sampai ketemu lagi di video selanjutnya. Assalamualaikum.